Llongyfarchiadau i safle treftadaeth y byd, Tirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru gan bawb yn Cadw. Da iawn. Llongyfarchiadau pawb. Da iawn. Dwi'n hapus iawn. Da ni mor falch yma yn yr Amgueddfa Lechi a 'dyn ni'n edrych ymlaen at gael cyd-weithio'n agos dros y blynyddoedd i ddod. Llongyfarchiadau gan bawb yn y Reilffordd Talyllyn. Llongyfarchiadau Llechi Cymru ar gael y safle treftadaeth byd i ardal chwareli Gwynedd. Llongyfarchiadau Llechi Cymru. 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 Da iawn Llechi Cymru. Llongyfarchiadau Llechi Cymru. Dwi'n hynod falch o fedru deud Llongyfarchiadau Llechi Cymru. Fel rhywun sy'n cerdded, llunio, pheintio yn chwarel Dinorwig ers blynyddoedd maith, yym dwi'n falch iawn. Felly diolch o galon i chi am eich gwaith caled a safle treftadaeth y byd. Llongyfarchiadau i bawb, newyddion ffantastig. Llongyfarchiadau oddi wrth holl dîm Llwybr Llechi Eryri. Llongyfarchiadau i Llechi Cymru. Yma yn Nyffryn Ogwen, dyn ni'n falch o'n treftadaeth fel cynhyrchwyr llechi, ac mae'n braf cael cydnabyddiaeth byd-eang. Dwi jyst isio dweud llongyfarchiadau enfawr i Llechi Cymru am dderbyn statws treftadaeth y byd. Dach chi mewn cwmni anhygoel. Fel hogyn o Blaenau sy'n byw yn Llanberis ac yn wir i gyn-chwarelwr, dwi'n hollol ymwybodol o'r aberthau wnaethpwyd gan rai er mwyn toi y byd. Llongyfarchiadau mawr gan bawb yn Partneriaeth Ogwen, Bethesda.